Shvngbe kaq svng pàmvrà deni talún chilvm shànshér vsvng rìò lvpat mvshér wa we kaq vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq gø í we Saint Athanasius the Great ò lvpat mvshér svng talún chilvm í longe. Saint Athanasius the Great nø Alexander myuq kèní angcè tiq pè gø íe. Ang nø gvzà bø̀ngshv̀ng yà ngì we rvcv́ngcè tiq gø gø í yà ngì. Wewamà taq ø mònggàn paqzí cv̄nshì nø vtv̄ngshaq mvdaq yà ngì we tiq gø gø í yà ngì. Ang nø cv̀m dvgvp kèní kàshǿn gø gvzà mvdaq we tiq gø íe. Ang nø nøt mvcø̀n shv̀r we mvtaq zitnøt rv́rnøt zø̀ng we tiq gø gø íe. Saint Athanasius the Great ang nø shvrúngshú zùng mv̀ng lvpat taq ø ang svng we shvrúngshú zùng pè ò bv̀nlì zǿmshú angkàng tiq pè ku rvcà ngò we vhø̄m yà ngà. AD 325 nøng taq wà yà ngà we Asia Minor Lydia Nicaea Council pùngmèrì taq ang kaq svng paqzí zíshú tiq gǿ ku dvzømshì dvzv́r yà ngà we íe. Welì pùngmè ò nøt vrá kàciq taq nø Arius svng dvdvm nøt vléshì we vtóng kèní we tvrà svng cà nò pè wa nø mvcvt yà ngà. AD 328 ang lvpat vsvk 31 nøng vdòng angò svradò pè kaq svng Galarian gv̀mzø̀ koqkv́m pè taqkèní shvnip shvna rò nø lvpat bé yà ngì we rvtø̀ taq Saint Athanasius the Great nø wewamà ò svradò bø̀n yà ngì. Saint Athanasius the Great ang lvpat 46 nøng rvtø̀ taq Arian mvdò ò móng lvmang vjángshì we gø bung yà ngì. Wedø móng lvmang rì rvt Saint Athanasius the Great ang kaq svng gø móngdàn vtvng svng 17 nøng døp lùng yà ngà. Inìgø ang taqkèní shvngø̀mré nvng kv́mnøt tvrà dvbùshv̀ng mòngkàrì svng dvshvng we dang taq dvzaq dvkv́ngshì yà ngì we gø íe. Ang kaq svng vtù we vsvng rì kaq svng gø Saint Athanasius the Great tiq gǿ taqkèní vrá mvngàn dvzaqshì yà ngì. Ang nø lvpat 76 nøng taqní lvpat bé yà ngì. Saint Athanasius the Great angí vrū yà ngà we kàrurì taqkèní Yesu Kristu vsvng góng dvchøpshì we wa we kàru bok nø vtvng kèní bø̀ngshv̀ng ráì we gø íe. Arian dvcìrì ò mvshǿl shøp wa we kàru bok rvtnø ang kaq svng móngdàn vtvng svng shø̀m boq lung yà ngà we gø vhø̄m yà ngà nø we kàru bok svng nø Egypt móng rvgaq mvgong móng taq vl we rvtø̀ vrū yà ngà we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.